loo nto. Injalo ke loo nto. Yehova, ndithunyiwe. Ndim nyana kaPhindile. Ndilapha mdalo wento sonke, ndithunywe ngabantwana bakho. Bathi kunezinto nje abanqwenela ukuzazi. Bathi ukuba uyabathanda mdalo wento sonke, kani na ukuba uvumele izinto ezibuhlungu zibahlebe. Baye baqhubeka bathi ukuba usithanda sonke ngokufana, kani na ukuba kubekho abahluphekayo nabazisityebi. Bathi ukuba uNguThixo onothando, kani na uvumele abantwana abasezimveku bahlunyezwe, badlwengulwe de babulawe ukhona. Ngaba akho cebo ubungalenza na? Bathi kunezinto nje abangaziqondiyo ngobomi, kuba ezinye zezinto bona abazithandazelayo, abanye abantu bazifumana bengakhange bazithandazele nokuzithandazela. Abona bantu badlalayo ngomsebenzi, ngabona abantu bangawusokoliyo nokuwusokola. Abona bantu bayaziyo ukuba baza kuyithini imali, iyababaleka. Bathi abantwana bakho bafuna ukwazi mdalo wento sonke ukuba uNguThixo njani. Abona bantu bangabadingiyo abantwana, bazala baphululuthi, kodwa abo babathandazelayo de bazileke ngamanye amaxesha. Inene akho nokuba abe mnye. Kanti uThixo njani? Bayabuza abantwana bakho. Le nto uyawuze ayeke abafundisi bobuxoki baqhube, babe nezinto zonke abazidingayo, ebe yena esazi. Kani na abayeke angabohlwayo ukuba uThixo uyaphila, kani na ayeke kube nje kweli lizwe. Abantwana bakho bayabuza mdalo wento sonke. Apha kum esandleni mdalo wento sonke ndiphethe umqulu, ugcwele imibuzo. Andazi nokuba ndiqhube ndibuze na, nokuba ndikuphe ithuba uphefumle. Ndicela undazise, nyana kaPhindile, kuzo zonke izinto ongazinqwenela mntanam, akuzongaze unqwenela uba nguThixo. Akululanga tu uba nguThixo, kunzima. Kodwa ke qhubeka mntanam, ndimamele.